Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Akita Wangolo. Akita Wangolo adali muyambitsi wa mwambo onyamula mphasa kusogoza pamaliro pamene tikupita kukayika akufa kumanda. Adali Wakita Wangolo. Inali audio imene tidasiya ngongole ya Akita Wangolo atafika kumanda, kumachitika mwambo umene unkalumikizana ndi chipembedzo cha namfedwa chija chimatchedwa kuti Hanukati. Choncho iyi ni ngongole ya ku audio ya Akita Wangolo imene tidayitulutsa masiku ochuluka apitawo, miyezi yochuluka yapitayo, pafupi zaka zadusa pamodzi ndi zilumika zake zimene zapita kumbuyo. Titayisiya ngongole ya Akita Wangolo. Lero ndikupatsireni kuti Akita Wangolo anali mtumiki oyambirira ku chipembedzo cha mafano amene anabweretsa mwambo osogoza mphasa pasogolo pa maliro. Unayamba ndi Akita Wangolo. Kufikira zaka zimajusa, miyambo yolekanalekana, azikhulupiriro zolekanalekana anayamba kutsatira mwambo otenga mphasa kupita nawo kumanda, kutsogolera pamotsogolo kwambiri pa mtanda komanso pa ofedwa amene amayenda kupita kukayika akufawo. Mu audio ya lero iyi ndikupitiriza audio ya Akita Wangolo, mtumbi wa maliro osogoza mphasa umene umachitika pamodzi ndi Akhristu omwe anatengera chikhalidwechi. Koma mukupitiriza kwanga kwa audio imeneyi, tsopano ndipite limodzi nanu mpaka tizikayandikira kulowa m'manda mmene tikapezemo mwambo umene unkachitika ndi mkazi wa Akita Wangolo amene adali mtsogoleri wa chipembedzo cha akufa kapena chipembedzo cha namfedwa chimene chinkatchedwa kuti Hanukati. Ndipo mkazi wa Akita Wangolo anali Anita Wangolo. Eni yakewo ankamuyitana kuti Anta Angelo. Anta Wangolo anali mtumbi kapena queen wa chipembedzo cha namfedwa. Mwambo uwu ukutitengera tsopano tafika kumanda kumene timakapeza kuti anthu ali kuyika nkhata. Ndipo pa nthawi imene ndikutulutsa audio iyi ndikuyankha funso limene lakhala likufunsidwa kambirimbiri. Yapanga register pafupi 19. Anthu 19 akhala akufunsa funso lofananafanana kuti tatilongosolereni bwino nkhani yokhuzana ndi kuyika nkhata pamanda. Munangolekeza kwa Akita Wangolo, simunatimalizire mtumiki. Lero anthu 19 pamodzi ndi anthu ena amene munafunsa funso lokhuzana ndi nkhata pamanda, musendere kufupi ndi audio iyi kuti tiyende limodzi tipeze mbiri ya nkhata inayamba bwanji kupezeka pamanda, ndipo kupita kumanja kapena kulamanzere ndiyambe nkuyankha kuti ndi chipembedzo cha mafano ndi mwambo wa mafano kapena kuti mkachisi pa chalichi cha Mulungu ndi miyambo ya akunja imene imachitika kapena imene inasanduka kukhala miyambo ya anthu opemphera. Kuyika nkhata pamanda. Anali Akita
komanso Anita Wangolo amene ankayendetsa mwambo okhuzana ndi nkhata, zinkakhala kuti pakachitika maliro Anita Wangolo mosogozedwa ndi anthu ena ankanyamula nkhata, maluwa kutsogola nawo kumanda. Pamene mwambo oyamba kukumba maliro kapena kukumba manda ukuyamba, gulu la anthu okwana 7 kuphatikiza ndi mtsogoleri wawo Anita Wangolo ngati azimayi 8 ankatsogola kumanda kukaonerera nawo mwambo. Ndipo nthawi imene manda akukumbidwa, nkhata zozungulira zimakulungidwa za maluwa a mitundu yolekanalekana kukonzekera. Anita Wangolo akasonkhanitsa nkhata ndi kukulunga nkhata kukhala nazo pamanda, ankadikirira kuti tsopano maliro achoka ku nyumba, wankhata ndi wonyamula mphasa amayenera kukumana pa chipata cha manda kuti akayike nkhatazo akamaliza kukwirira mtembowu. Unali mwambo wachikondwerero wachilumikizo pakati pa akufa ndi amoyo. Koma Anita Wangolo amachita zimenezi motsatira mwambo wachipembedzo cha anamfedwa umene unkatchedwa kuti kwa Mulungu Hanukati. Iwo amakhala atavala uniform yakuda, mipangonso yakuda, kapena kuti ankavala zovala zakuda zimene zimasogolera mwambo oyika nkhata kapena kukulunga ndi kuumba nkhata kumanda. Unali mwambo wachikunja. Koma chimene chinali chokoka kwambiri ndi kutenga chidwi cha anthu ambiri kuti upezeke kuti mwambo omayika nkhata kumanda wayambanso kupezeka pakati pa anthu opemphera azipembedzo oyambirira ngati chipembedzo cha Roman Catholic amene ndi mayi wa mipingo yonse ku dziko lapansi. Kunali kukopeka ndi luso limene timu ya Anita Wangolo pansi pa chipembedzo cha anamfedwa chotchedwa Hanukati ankachitira. Asikana 7 amene ankatsogola kukaonerera nawo mwambo wokumba nkudikirira mpaka maliro awapeza ali konko ali kaleni nkhata m'manja. Anali asungwana amene ankawatenga kuchokera ku maluso akuyimba, ndipo iwowa ankathandiza kulira maliro. Ntchito yawo inali yolira maliro. Mwambo omakhala ndi ahayala olira maliro unaonekeranso ngakhale ku nyengo imene Yeremiya adali ndi moyo. M'buku la Yeremiya amanena kuti mundiyitanira akazi ndi asungwana oziwa maliro andithandize kulira maliro. Kudali kagulu kapaderadera ngakhale mu mbiri ya chipembedzo kamene ankakapanga hayala kuti kakalire maliro. Choncho anthu 7 amene adali asungwana bridal party ya uyuyu otchedwa Anita Wangolo, mkazi wa Akita Wangolo, ankayiphunzitsa timu iyi kuyimba kwa mayimbidwe aluso. Ndipo mukamabwera ndi maliro, mphasa ili pasogolo, Akita Wangolo atanyamula mphasa pasogolo, ana a Akita Wangolo atanyamula mphasa pasogolo. Mukamayandikira kumanda kuti mwasala ndi half kilomita kapena mwasala ndi mamita owerengeka, mfuwu wakulira kwa nthetemya umene unkakopa anthu ambiri kukaonerera nawo mwambo wa maliro wa mtundu wachina Akita Wangolo unkapita kumanda kukaonerera nawo mwambo wa maliro chifukwa cha kuyimba ndi kulira kwa luso kumene ankalira anthu amene anali pansi pa chiphunzitso, pansi pa timu
yosogozedwa ndi Anita Wangolo, mkazi wa Akita Wangolo. Kulira kwa luso kumamveka, ndipo nthawi zonse mukamayandikira kumanda chisoni cha anthu operekeza maliro, mphasa ili pasogolo chimadzaza m'mitima ya operekeza maliro. Azibambo amagwesa misozi, mitima ya operekeza maliro inkasweka nkuyamba kulira, ndipo chipembezo chogwirizana ndi ziwanda zopembeza akufa zimaswa mitima ya anthu amaliro amwambo wa Akita Wangolo, ndipo chipembezo chonse chopembeza akufa chimayambika mutasala ndi 10 meters kuti mukalowe kumanda. Pamene mukuyandikira m'manda, asungwana 7 wa 8 Anita Wangolo amatuluka kokayima ku chipata cholowera kumanda, ndipo amayima pamenepo mtembo mphasa ili kunja kwa manda mamita 4 patsogolo payima mphasa, kumbuyo kwa mamita 4 ndi kumene kunkakhala chonyamulira maliro, ndipo pamakhala mwambo kaye kumene asungwana onyamula nkhata zozungulira ankachita maliro asadalowe muyadi ya manda. Unali mwambo wapaderadera othirirana mavume kukulemekeza chipembezo cha anthu akufa, ndipo nthawi imene chipata cha manda chimatsegulidwa, amene ankatsegula ndi Anita Wangolo ngati queen wa anamfedwa kuchokera ku chipembezo cha Hanukati. Onsewa ana mulungu mukundimvera pano ankakhala atavala zovala za black, kotero kuti chovala chakuda chimene mumachiona kwa anamfedwa chikuchokera ku chipembezo cha Hanukati, mulungu wa anamfedwa. Mmenemu unali mwambo wapaderadera, kotero kuti kumanda amwambo wachikunja wa Hanukati kunkapezeka chovala chakuda, pamapezeka nkhata, ndipo pa nthawi yomweyo pamene mukupeza nkhata kumakhala mwambo osiriza ozungulira manda. Imene miyambo yonse itatuyi pamene ndikukuyankhani anyamata 19 amene mwakhala mukundifunsa mobwereza kuti ndimalizitse nkhani yokhuzana ndi nkhata kumanda, iwowa ankaperekera umboni wakutsimikizira kumulandira wakufa, kumpereka m'manja mwa akufa amene ali kale kumanda. Ndipo apa panali kutanthauza kuti mizimu ya anthu onse akufa njamoyo, ndipo ikusogozedwa kutuluka m'manda mosogozedwa ndi timu ya Anita Wangolo. Chinali chikhulupiriro chokhulupirira kuti pamene akufa kupita kumanda amachitidwa welcome ndi akufa anzawo, ndipo ma representative akufawa kanali kagulu ka Anita Wangolo kamene kanali kuchokera ku chipembezo cha anamfedwa chotchedwa Hanukati, atavala uniform ya black. So tamverani, muchikhirisitu chifukwa cha kukongola kwa mwambo umenewu, pamene timabwera posachedwa apa ufumu wa Aroma utayamba, pamene tsopano Aroma anakopera, ataona kukongola kwake kwa decoration ya mwambo wa maliro imene inkachitika pa mwambo wa maliro achikunja opembeza mizimu ya anthu akufa. Kotero chikhirisitu mosogozedwa ndi Roman Catholic imene ndi mayi wa mipingo yonse ndi amene adayamba kukopera mwambo otenga nkhata kuyika pamanda kapena kuyendesa mwambo wa nkhata pa maliro. Pamenepa tsopano padali kuphatikiza mizimu ya anthu akufa, chipembezo choyipa kapena kuti pagan worship inayamba kulumikizika ndi chipembezo chimene chimatchedwa kuti Christianity. Ndipo inu ine mulibe mbiri ina yakuyamba kwa nkhata za maliro kuchokera pa chipembezo chakufa, ndipo mukapeza kuti
mwambo oyika nkhata pa maliro simuzaupeza m'baibulo, kulibe, chifukwa uli kunja kwa mawu a Mulungu. Ngakhale chikhristu chimachita kuyerekedwa nkumachita matama, komatu pali kaphatikiza wa chipembedzo cha mafano ndi chipembedzo cha Mulungu, amene lerolo akuchitika chifukwa chokopera mwambo wakayikidwe ka maliro wachikunja omatenga nkhata za maliro kupititsa kumanda, umenenso unkachitika ndi akunja lero amapanga ndi akhristu. Chipembedzo chanucho, mpingo wanuwo, chikhulupiriro chanucho, muchifunse mafunso biblical background ya nkhata. Sakupasani any information, akuwuzani kuti ndi chizindikiro cha ulemu. Koma ine ndikuchenjezeni kuti kuyika nkhata pa maliro ndi mwambo umene unayamba Satana, ndipo imeneja ndi satanic worship ceremony. Ndipo maseremoniyo achipembedzo cha Satana tsopano anaphatikizika ndi chikhristu chifukwa chakuti akhristu analowa mu mchitidwe okopera chikunja, monga munaonera mafuko a ana Israeli amene ankayenda mu ulendo wawo ankaletsa kuchita ubwenzi ndi mitundu yakunja. Mundimvere pano, mwambo wa nkhata umachitika ndi chikunja pakati pa akhristu. Pakati pa akhristu mumakapezanso mwambo ovala zakuda, masuta black, mauniform a black, kapena kampango kokha koma ka black, kuyimira imfa imene yachitika pa malopa. Komatu muyenera kudziwa kuti sign ya black si chizindikiro cha imfa. Ayi, kalala mukamayiyang'ana mukapeza kuti chizindikiro cha imfa ndi red, koma chizindikiro cha black ndi chizindikiro cha mulungu Hanukati. Kodi Hanukati adali ndani? Padamwalira wamkulu wa mmudzi zaka zambiri zapitazo amene anali kupembeza Satana, ndipo pamanda pankatuluka mphaka amene ankakhala pamenepo daily, koma anali wakuda mphaka amene. Zaka zikumapita, myezi ikumapita, anthu ankapita pamandapo kukaona mphaka ndi kukampanga kukhala chizindikiro cha imfa. Kuchokera pa mphaka wakuda opezeka m'manda ndi pamenenso padayambira uniform ya black imene imavalidwa pa maliro kapena anthu akaferedwa. Imayenda limodzi ndi sangamutu, style ija yomanga round pakati pa mutu palipotseguka, imene anthu am'midzi ambiri makolo amayitsatira. Imene ijanso ndi nkhata. Saini ya nkhata imapezeka m'mamangidwe a mpango wa sangamutu ndi miyambo ya chikunja imene inaphatikizikana nawo ndi mwambo wa anthu opemphera umene umatchedwa kuti chikhristu ku dziko lapansi. Zimenezi zimachipanga chikhristucho kukhala the Christianity without Jesus. Sakumva munthu. Mukatenga nawo kuphatikiza miyambo ya chikunjayi imene inatengedwa nkumayikidwa nawo limodzi, nkukhala mndandanda wa mwambo wa chikhristu chakayikidwe kamaliro, nkumayika nawo nkhata. Mukangotenga nkhata nkuyikapo, mumakhala kuti mwajoyina chipembedzo cha Christianity without Jesus. Sakumva munthu. Mpaka tsiku limene munthu adzamve chichewa, mpamene tidzafikire pa mfundo zakupulumuka kotheratu. Tamverani. Unali mwambo odetsa nkhawa wotere, zinthu zitatu zimene lero zimachitika pa nthawi ya maliro zinachokera ku chikunja. Ndinene kuti kuyika nkhata kapena kupanga nkhata. Chachiwiri, kuvala zakuda. Chachitatu, kuzungulira manda kumene kumachitika mukangomaliza kuyika maliro. Kutenga mphasa
kuyika patsogolo kapena kuyenda ndi mphasa ulendo kumaliro ndi mwambo umene unkachitika ndi anthu akunja. Zimene chikhirisitu chinabera kuzipangitsa kuti chikhirisitu chiphatikane ndi mafano. Zina zimene anthu akunjawa ankapanga nkufika pa mwambo wakuti tsopano chikhirisitu chakopeka, nkuutenga kukhala umodzi mwa mwambo wa chikhirisitu unali ukwati umene lero timautcha kuti ukwati woyera, pamene pamachitika zinthu zambiri za mapwando, kuvina, kudya, kusangalala kwa mitundu yolekanalekana kumene kumachitika mu banja likamalowedwa, kumene kumachitidwa kuti ukwati woyera. Amene anakakutenga ndi akatolika anakatenga ukwati wa anthu akunja omakhala mmavero ndi zina mmaziona zija, kuyimira milungu yawo yachikunja kuzibweresa ku chikhirisitu. Kudalibe kale ukwati ngati umene timapanga lero. Ndi kukopeka kwa chikhirisitu kumene kudakakopera miyambo yachikunjayi nkuyibweresa pakachisi. Kodi pamenepo ndikutanthauza kuti ukwati usamapemphereredwe kapena usamamangidwe? Ayi, ukwati uyenera kumangidwa, koma mkati mwa ukwatimo musakhale miyambo ya chipembedzo chachikunja imene timachita icha. Mwachisanzo, nthawi zonse pamene mukuona mwambo wachikunja wa ukwati mumayenera kukaona gawo limodzi la umaliseche wa mkazi limene limayenera kukhala poyera angakhale atavala veroyo. Mukapeza kuti ziwalo zakumtunda, ngalande za mabere zimayenera kukhala panja ndithu kuchita signify uchikunja pakati pa Khristu. Mundilole ndibwererebe mpaka ndikakhazikike pa Anita Wangolo, mkazi wake wa Akita Wangolo, mafaundala ankhata zapamaliro. Tamvera, Baibulo silinangotisiya chabe ayi, lakhala likutifotokozera momveka bwino. Ilo limanena kuti pamulaliki chapter number 9 verse number 5 amati pakuti amoyo sadziwa kuti adzafa, adziwa kuti adzafa, koma akufa sadziwa kanthu bi. Sakumva mawu a Mulungu anthu chifukwa nchichewa chawerengedwa pamenepo. Pakuti amoyo amadziwa kuti adzafa, koma akufa sadziwa kanthu bi. Tsopano ngati Baibulo latifotokozera chizindikiro cha anthu amoyo ndi kudziwa kuti adzafa, koma wakufayo sadziwa kanthu, kunchitira chilichonse chabwino munthu amene sadziwa kanthu kumakhala kumuulula kuti akudziwa kanthu, kumene kumakhala kutsutsana ndi mawu amenewa. Ndichedwe pamenepo. Kunchitira mwambo wachikondi cha nkhata, wachikondi cha maluwa munthu wakufa ndi kutsutsana ndi mawu akuti sadziwa kanthu bi, chifukwa miyamboyo imapereka chithunzithunzi chakuti wakufayi akudziwa kanthu, ayenera kulandira ulemu, chifukwa zinthu zimene mumampasa, tangible thing amene mumampasa tsiku limene munthu akulowa m'manda, sayenera kuperekedwa, amayenera kuperekedwa kwa moyo kupita kwa moyo. Ndipo izi zimayimira moyo wina umene munthu amakhala nawo atafa, ndipo mumakhala mukutsimikizika anthu kuti munthu akafa ali ndi moyobe, ndipo akutiona, ndipo akhoza kulandira chikondi chathu cha ife anthu ku nyumba kuno poyimiridwa ndi maluwa imene ndi saini ya chikondi. Mumakhala mukutsutsana ndi mawu amulaliki chapter number 9 verse number 5, chifukwa Bible likuti pakuti amoyo adziwa kuti adzafa, koma akufa sadziwa kanthu bi. Munthu amene sadziwa kanthu bi mukumchitira ma action osonyeza ngati akudziwa, ndiye kuti mukutsutsana ndi malemba. Ndiye mwambo otsutsana ndi malembawo umachitika ndi akhristu amipingo yonse, azikhulupiriro zonse ku dziko lapansi kupatula mboni za Yehova, amene amatenga nkhata kupita kukayika pamaliro
kupatula maapostoli amene amatenga nkhata kukayika pamaliro. Koma mipingo yotsatana ina mwa iyo imene imadzichemerera kuti imadziwa choonadi imakhala ikukapanga the satanic worshiper pakati pa mpingo wa Mulungu pamene mukuchita maliro mwambo wake kutenga nkhata ndi mwambo wa chikunja. Sakumva munthu. Mukabwera pa Mulaliki chapter number 10 amatifotokozeranso kuti gwira ntchito ukadali ndi moyo, pakuti kumanda kulibe kulingalira kapena kugwira ntchito. Zimveke pa mugwire ntchito mudakali ndi moyo, chifukwa kumanda kulibe kulingalira, kulibenso kugwira ntchito. So pano the word kulingalira imaperekedwa kapena kulingalira kumachitika ndi chinthu chimene chili ndi moyo. Ndipo ngati mukumpasa nzanu mphaso mufuna kuti alingalire, mumapereka mphaso kwa amene akulingalira. Koma ngati mukutenga nkhata ya maliro imene ikuyimira kumkonda nzanu ndi kukayika pamanda, mukutsutsana kuti munthuyo ndiye kuti ali ndi moyo, akukwanitsa kulingalira kuti akhoza kulandira chikondi chanu chimene mukupereka pa nthawi ya maliro. Izi zikuchitika ndi akhristu kutsutsana ndi malemba potsata miyambo yoyika nkhata pamanda. Ine ndikuunika pano papwetuke pachite kuvuta kusoka, kaya ena muzisokera singano, kaya ena mukasokesa kwa terala, koma ina papa papwetuka. Ndipo papwetukira kuti zipembezo zimene talowa ndi kuzipembeza ku dziko lapansi ndi kuzikhulupirira zimaphatikiza mwambo wa chikunja pamene tikuyika akufa athu. Ndiye ndikukumba kufotokoza mtakhala pomwepo muone mwambo wa kita wa ngolo unkayenda bwanji. Nkhata ndi pangano la chikondi pakati pa mzimu ndi anthu. Khalani pamenepo mundondomeko ya mwambo wa anamfedwa wa chipembedzo cha Hanukati umene wansembe wachikazi anali Anita Wangolo. Mundondomeko za constitution yawo amati nkhata ndi pangano la chikondi pakati pa mizimu yakufa nda moyo. Simukumva chichewa, ndifunika kulankhula chichewa chozama kwambiri. Kuchimvesere chikwamo chichewachi ndekuti ndatuluka kuchiyawo ndafika pachikatikati pa chichewa chopezeka mu boma la Lilongwe kuti aliyense akhoza kumva nawo chichewachi chikuti nkhata imene mmatenga akhristu ija kukayika pamanda ndi chizindikiro cha pangano la chikondi pakati pa mizimu ndi amoyo. Tsono inu chikhulupiriro chanu chimaphunzitsa kuti state of the dead, mumanena kuti state of the dead kutanthauza kuti mchitidwe kapena kakhalidwe ka munthu wakufa kuti kamakhala bwanji. Ife a Seventh Day Adventist amene mukutulusa anyamata 19 amene munakakamira kundifunsa kuti nditambasulebe za nkhata mukuchokera ku Seventh Day, anthu okwana 11, koma enani mochokera ku mipingo yolekanalekana. Now anthu 11 ino chipembedzo chathu cha ifa Seventh Day chimatiletsa kupembeza akufa ndipo sichikhulupirira kukhalanso moyo kwa mzimu akafa munthu. Why? Ngati timakhulupirira choncho kuti timalola nkhata ipite idzikalankhula m'malo mwa munthu wakufa poonetsa chikondi chimene ife timapitapo. Pamene ndimati Seventh Day Adventist ikadayamba kumamverako zina mwa zimene timafotokozazi, nkuletsa mwambo wa nkhata pa maliro kuti pasamakhale nkhata, chifukwa nkhata imalankhula. Nkhata ili ndi spiritual hidden agenda behind nkhata. Mawu ake ndakuti nkhata ndi pangano la chikondi pakati pa mizimu ndi anthu amoyo. Ndikukhulupirira kuti tsopano ino ndine
tiyamba kumvana bwino pamenepo, chifukwa tonse tikuvomera kuti tikamakayika nkhata kumanda timakhala tikupereka ulemu wosiriza kwa munthu amene tinali naye, kumuonetsera chikondi chimene ife tinkankonda. Ndekuti tikuvomerezana ndi constitution ya Hanukati wansembe Anita Wangolo mu gawo lawo la kufotokozera cholinga chenicheni cha nkhata. Akunena kuti nkhata ndi pangano limene limachitika pakati pa munthu wakufa ndi munthu wamoyo. So ndikuti akhristu amene timatenga nkhata kukayika pamanda timakhala tikulowa m'mapangano ndi anthu akufa, ndi chizindikiro cha nkhata. No wonder kuti tsopano maloto omalota akufa athu akutivuta mpaka lero, chifukwa tinalowa nawo mpangano tsiku la kuyika nkhata. No wonder kuti lero amayi athu timaona daily. No matter kuti lero amuna athu timaona daily kutulo. Musadabwe kuti mumaona ana anu okondedwa anu amene anapita, amene munawalirira, munanyamula nkhata tsiku lijalata nena wapamanda Jeni ndi Erube anyamule nkhata abwerese, inu munanyamula nkhata mogwirizana nkukayika. Munali mukulowa mpangano la anthu akufa nda moyo limene limachitika kudzera mu nkhata, ndipo nkhata ili ndi moyo. Mukamaganizira za nkhata, ine ndikuwuzani chizungu changa chodalirika, don't underestimate. When you are dealing with nkhata, let me remind you, you are not dealing with a human being. Simukumva. When you are dealing in nkhata, you are not dealing with a human being. Simukuchita deal ndi chinthu cha mwamba cha umutu. Is a spiritual. Ndipo chili ndi mphamvu, ndipo chimalankhula akufano akapita. Amabwera akufaja kusacheza ndi anthu mmodzi, amabwera akufaja kusacheza na anthu mabedi wokongola, moyalidwa bwino za white, kuchipinda kokongola kwa ngwe, koma amachitidwa visit ndi anthu akufa kusacheza nawo, kuzalankhula nawo, kuzayika nawo mapangano olekanalekana amene amakhalapo. Simukumva anthu. Muyenera kumvesesa bwinobwino. Pamene ndikupita ndi pangano limene lina nkhatali, ndidzafunika kukuonetsera nsoni mu audio ina mmene pangano la pakati pa kufa ndamoyo limachitikira, koma muchikhulupiriro cha Luya, muchikhulupiriro cha Chisilamu. Mukayenda yonse the Arabic Peninsula yonse, mukapeza kuti akufawo akakatenga maliro nkukayika kumanda, akamaliza pamwambapo amathirapo madzi, amawaza madzi pamwamba pa mtumbira wa Chisilamu ndi nzake wa maluwa. Imeneyo ikale nkhani ya tsiku lina kuti Asilamu azamve nawo mmene amalowera mmapangano ndi anthu akufa pa tsiku la kuyikidwa kwawo. Asilamu sayika nkhata, koma amawaza madzi akamaliza kukwirira manda, ndipo amaonesesa kuti madziwa awathire ku site imene kwagona munthu, chifukwa mtembo wa Chisilamu umayikidwa ku site pansi paja. Ndibwerere bwanji kumeneko. Nkhata si chinthu chimene muchione ndikuchiyerekezera kuti mchawamba. Tamvera, maluwa ankhata ndi chinenero cholankhula na ndakufa, sakumva munthu. Mukakatenga maluwa nkuyika pa maliro, kapena kuti maliro akayamba pamaliro pakayamba kuoneka maluwa, maluwa akumanda aja amene timakayika nkhata zathu zija zimakhala za maluwa, maluwa aja ndi chinenero chimene munthu amalankhulirana ndakufa. So tamvera, chimalankhula mwa mtundu wanji? Number 1, chimalankhula mmene munkakonderana, kapena mmene mumakondera. Mumakhala mukulankhula mmene mukankondera.
mukamatenga nkhata ndi kuyika mumakhala mukulankhula mkati mwanu maluwawa. Anthu onse ozungulira pamanda amakuonani mukulankhula chinenero cha mmene munkakondera. Maluwa ankhata zoyikidwa pamaliro ndi chinenero. Number 2, nkhata za maliro zimatanthauza kuti mudzakhalabe limodzi ngakhale iwo kulibe. Mukamatenga nkhata ya maliro kuyika pamanda mumakhala mukunena chinenero chakuti mudzakhalabe limodzi ngakhale iwowo kulibe. Kodi zikumveka izi? Mulungu anayika chinsinsi chachikulu kwambiri pa akufa athu. Kufa lero mwachilengedwe mukamata 7 days chithunzithunzi tsopano cha umasiye cha unamfedwa chimakhala chikuchoka, mwayamba kusamba, mwayamba kubwerera ku ntchito zanu. 14 days mumakhala mutasungunuka, mwayamba kukhala nawo pa gulu la nzanu kuyamba kumvera nkhani komanso kuseka. Mulungu anayika system ya paderadera yoyiwala akufa athu. Koma mdierekezi Lucifer amene amasunga mizimu ya anthu akufa ndi kumayionetsera ku dziko lapansi ngati adakali ndi moyo akufa athuwa, amene kudzera mu nkhata amaperekamo chinenero cha m'maluwa muja kuti mmene munkakondera. 1. Number 2, kukuwuzani kuti mudzakhala nawo limodzi iwo ngakhale kulibe. Ndipo zithunzi za anthu akufa aja tsopano kudzera mu channel cha maluwa zimayamba kuchita apiye pamene muli ndi moyo. Kuntchito kwanu mukulemba, muli pa desk yanu, muli pa laptop, mukamuona mkazi wanu amene mwangochoka naye kumene chaka chathacho akuoneka ngati akubwera, amabweresa zithunzithunzi zimenezi. Mmaona adadi amene anachoka chaka chatha atakhala pa mpando, basi pa mtundatunda mumangoganiza kuti ankakhala yapa dadi ndipo amanyamula limoti. Nthawi inoyo dadi amakhala kuyitanitsa makiyi kuti akalowe mgalimoto, misozi kuti mbwembwe. Nthawi ino dadi amakhala tsopano akuyitanitsa tiyi wa madzulo. Nthawi ino dadi amakhala akubweresa chakudya. Nthawi ino dadi amakhala atatinyamula ndi kutenthako tikupita ku nyanja. Nthawi ino dadi amakhala atatinyamula ulendo nafe m'mashopu ayekhaya kuti tikadye nyama yophikaphika, mpunga wophikaphika, chisoso chophikaphika, nsima yophika kale. Ankatitenga dadi ulendo kuyekhaya. Mukukumbukira amene amabweresa connection imeneyi ndi nkhata zija. Tamverani ndilankhule pano. Seko ya nkhata payokha imayimira umodzi wakulumikizika pakati pa anthu akufa ndamoyo, kapena kuti chikondi chosatha. Ndi chifukwa chake mumapeza kuti pa nkhata pali laundi ya nkhata imayimira chikondi chosatha. Mukakamfunsa Anita Wangolo, mkazi wa Akita Wangolo, akakuwuzani tanthauzo lomveka bwino la laundi ya nkhata, akakufotokozerani zinthu 10 zimene zimayimira bola pa nkhata lija. Kuti limayimira chani limene lija bola pa nkhata? The same bola pa nkhata zotanthauza zake ndi zimene zimakayimiranso pa mphete. Laundi ya bola mphete mukamayikapo chala muli zotanthauzira zokwana 10. Ndilole kuti katundu wochuluka wotera amene ndidanyamula ndikwanise kulitanthauzira dziko lapansi mpaka litamva. Ndithu anthu chichewa chikwavuta kumva, koma ndinene pano ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Kuti malemba adatifotokozera bwinobwino, koma ife nkumakatenga miyambo ya chikunja kuyikhazika miyambo ya chikhirisitu. Ndikhulupirira kuti muli ndi ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali amene ndikuyankha funso limene. Tamverani. Mukachita mwaluso kwambiri pomvesera mawu akuti
mudzakhala limodzi ngakhale iwo kulibe. Ndiye kuti ife anthu 11 amene tafunsanso funso limene achipembedzo cha Seventh Day Adventist tikufunika tikafunsa atsogoleri athu ndi chifukwa chani timatenga mwambo wa nkhata kuyika ngati kuti mwambo ndi wa Mulungu koma chili chikunja. Chifukwa tanthauzo la nkhata limatanthauza chikondi chosatha chimene chimayimiridwa ndi laundi ya nkhata. Number 2, zimatanthauza kuti tidzakhalabe limodzi ndi akufa ati akufa ake kapena chikondi chimene timakaonetsa ife ndi chiti kudzera ku maluwa. Tamverani ana Mulungu, nkhata zimapereka ukali kwa akufa kuchokera ku mzimu wa munthu womwalirayo komanso kwa mzimu wa munthu wa moyo. Ndili ndi chichewa pamene pacholankhula. Akatenga nkhata nkuyika pa maliro, pamayenera kukhala mwambo wa paderadera wa ku mizimu umene umalandira nkhatazi, ndipo nkhatazi zimapereka chiweruzo kwa wachibale wakufayo amene mwatsala ndi moyo. Mumayenera kulandira nkhanza zombwezerera wakufayi zimene munkanchita, zimene munkanena, zimene munambera, zimene simunanchitire bwino. Ziwanda zimalondola kukabweresa mkangano, inuyo kumakangana ndi wakufa chifukwa cha connection ya nkhata. Chinthu chimenechi ndicho zama kwambiri. Lerolo ena akusowa ntchito, ena akusowa mabanja, ena akusowa pogwira, ena business zawo siziyenda sawina. Amayamba business koma sizimayenda chifukwa kuli mkangano umene ziwanda zimatuluka kudzera mu nkhata kulondola kukafuko, kukantundu, kukabanja ndi kukayamba kubweresa zipwirikiti through connection ya nkhata ija. Nkhata ija imalankhula chipongwe kupita ku mabanja awotsala ndi moyo. Ndi nkhata imene imakadzutsa nkhanza m'mitima ya anthu, nkukayika dyera kwa apa banja otsala kuti akayambe kuchita nkhanza, kuchitira nkhanza ana amasiye, kuchitira nkhanza ana a masiye, mkazi wa masiye. Chimachitika ncha mtima wa dyera olumikizika kuchokera ku zimene wakufa wasiya m'dziko lapansi. Nkhata imakumbutsa ziwanda kulondola katundu wa munthu wakufa. Sanamvebe munthu mpaka chichewa chitadzakhala chichewa pamene munthu adzamve. Koma ndithu nkhani ndiyo sausa kwambiri pamene ndikuyankha nkhani yokhuzana Akita Wangolo ndi Anita Wangolo. Kukuyankhani abale pampingo kuti kodi nkoyenera kumayika nkhata pa maliro. Ine ndikuyankha zimene ndikuziziwa za experience yanga ya zaka 17 ndili ku chipembedzo cha Satana. Ndithu zivute zitani, it's a condemned ceremony pakati pa Chikhristu, ndipo imachita invite mitundu ya ziwanda za china Hanukati ndanzawo kukachita apie pamwambo wa Chikhristu pamene mwayamba kutenga, kugula, kuluka nkhata zoyika pakufa. Ija ndi miyambo ya chikunja, kunafunika achikunja azichita choncho osati Akhristu. Kodi zikumveka zimenezi? Nkhata imasunga fresh memory. Imeneyo ndi mfundo nambala 5 ya mundondomeko za Anita
wa ngolo pansi pa Hanukati mulungu wanamfedwa. Mfundo number 5, nkhata imasunga fresh memory mpaka lero muli pa galimoto koma kuchita paki. Tsiku limenelo tinkayenda ndi mzanga timapita kulikuni. Mzanga ameneyo ndi mchula dzina lake anali Willard Migodi, anali wapa mtima wanga. Tsono timapita kulikuni ku nyumba ya munthu wina, tinadusa pa manda ena kulikuniko, tidapeza galimoto ili mbepete mwa manda. Titatukula maso kuyang'ana m'manda, ine ndidaona mzibambo atagwada pa manda, mandawa nda mkazi wake. Ife tinayenda kupita kukhomo kumene tinkapita pa galimoto yace kukayika thiripi ya njerwa. Tinatsitsa njerwa, tinabwerera pa galimoto ya Fuso ndi mzanga Migodi. Mmene tinkadutsa pa mandapa tinampezabe mzibambo uja atagwada chigwadire. Mmene tinkayenda thiripi yachiwiri tinakampezanso ali pomwepa. Ine ndinafunsa omudziwa adanena kuti abambo amenewa amabwera mamawa uliwonse pa mandaka zawopa, amabweranso madzulo akamaweruka kuntchito pa mandaka zawopa. Lero lomwe apeza nthawi ino chifukwa chakuti ine ndi weekend ali ni mpata wokwanira, atha kukhala kumeneko kodzuwa lonse ali pa mandapa kukumbukira mkazi wake, chipembedzo cha anthu akufa. Tsono nkhata muimvese akuti imayika fresh memory mpaka pano. Anthu mudakakumbukira ana anu ndakufano ngati achoka lero, munayika nkhata pa manda, imabweresa fresh memory. Tsono ndikunena kuti mukamachita deal ndi nkhata, you are not dealing with a human being. Mind you, be careful. Nkhata imabweresa manda kukhomo. Mwina imeneyi ikhale mfundo yosiriza pakuyankha nkhani yakumanda makamaka ya nkhata. Ndi mfundo yanga nambala 6 ngati mukunditsatira bwino. Nkhata imabweretsa manda kukhomo kwanu. Nkhani zosausa mididi ya anthu akufa, maodi, kugogoda kopanda kochokera kumayamba kumveka. Tamverani, kutitimira kwa chuma chimene inuyo munali nacho mudachipeza muli ndi nzanuyo. Nkhata imatsegula manda pa khomo pano, ndipo chuma ulemerero umapita mwachidule wonse chifukwa nkhata yakukumbira ni manda pafupi pano. Nkhata imabweresa manda pa khomo mpaka tsiku limene mudzayambe kumva chichewa, pamene munthu adzakonzeke ndibwereze. Nkhata ija timayika pa maliro, ija imabweresa manda pa khomo. Lero zabwinobwino zija zili kuti? Mmene imatha wiki, glosale ya malume inalitatheratu. Mmene imatha wiki, maminibasi amene adasiya bambo anga anali atatha. Mmene imatha wiki, chuma chimene anasiya malume chinali chitagwedezeka ndi kutheratu chonse. Chifukwa kodi palibe anzeru amene angayendetse chuma cha masiye? Kodi kulibe anzeru amene angayendetse ndondomeko za mabizinesi amene wamasiye opita wanu amapanga? Ayi, nkhata imayika pangano pakati pa anthu akufa ndamoyo, kufikira kuti nkhatayo imakwanitsa kukubweretserani manda pa khomo pano, ndipo chuma chambiri cha masiye chimalowa pamenepo.
tamverani, kukhumbira mchitidwe wa miyambo yachikunja kumene kudayamba kalekale kwa anthu kunapangitsa kuti ana Mulungu azisirira nawo miyambo ina malinga ndi mmene imakongolera nkuyika kukhala miyambo ya chikhirisitu. Umodzi mwa iwo ndi mwambo oyika nkhata. Mwambo oyika nkhata mchikunja chenicheni, ndipo pamene tikuyika nkhata timakhala kuti ifeyo taziphatika tokha ku chipembedzo cha mafano. It's another satanic ceremony kuyika nkhata pa maliro. Ine ndunena pano ndipo ine ndiulankhula, ndikulankhulani, ndikulankhulira m'malo mwa inu amene munandifunsa mafunso ndi ena amene mungachite nawo mwayi womvera nawo. Tamverani, mukatenga nkhata nkumagwiritsa ntchito pa miyambo ya chikhirisitu ndi mchitidwe ofanana ndi umene ankapanga Efereimu. Efereimu ankakatenga miyambo yokongola ya chikunja kumadzayifuna kuyichita ku fuko la mtundu wa ana Mulungu, mpaka pamene Baibulo lidakuwa, mpaka pamene Mulungu adakuwa anati Efereimu waphatikana ndi mafano, mulekeni.